Sari kaham jotono, hwnkhe tini khe no 3 tarik, 3 tarik September, hwnkhe tini khe pusini bandari rwlainai hi oro piya achukjak, bo saichung sok phai kho tei sok phaiya kho, hwnkhe bo phone sai tongo piyai, hwnkhe eyang tei swba swba tongnai nailagrano, eyang bo tongbai o ani tei tini dol rok, tini khe pusini bandari rwlainai hi joto naising laijak, khwna 4 tarik khwna hwnkhe ani babani sraddho. Haini bagwi tini hwnkhe pusini bandari rok ma rwlaio omo hai ta. Hi, hello, hoi rok rw di. Ba, omo tax pore. Phai kaham jotono, hwnkhe tini haini hai ang vlog ma khlai phiya, tini hwnkhe no asa nalai tongo ani babani sraddho ni bagwi phai o, phai se siri no borok phaiwi asa nawi tongo. Hwnkhe tei mangso rok swnamma rok hwnkhe ang video khlai manliya, ang busy ni bagwi pailailiya ni bagwi. 13 din ni horo hwnkhe sikla rok chini oro hwnkhe chini Jamatia rok o hwnkhe no sikla rok phaiwi borok ama rok ama bura rok sero kwkha rok songo omo hai ta hwnkhe oro hwnkhe tabuk bui kirton naiwani kirton pho songtor naiwani bagwi bui achuk tongbai jotono naising laijak songtor rwnai rok ready wngwi tongo borok omo songtor rwnai rok bo tongo oro nainai rok bo tongo. Ani pen par. Subscribe khai rw tei subscribe rw, like rw, share rw khai rw. Ang sraddho ni dino kaham khe se ang vlog khlai manliya, video rok tisai narwk manliya, tamani hwnmale sraddho dino hwnkhe to nwng hai se naidi, hai se pailaiya, samung pailaiya se wngwi tongo hwnkhe mobile se cher manliya ang aphuru khe. Omo khe sraddho ni tei ni dino giri lamokmani dino, ang giri lamokmani dino kisa se video khlaima se nirokno phunukma se o giri lamokmani je giri twlangmani rok mungsa ang tei video khlai manliya. Tabuk khe ang borok rok baiwi mai chani achukjak, mai chalainai, yang totoi song, yang bai song, yang tei masa ani gana rok kaka tongo, borok bo mai chalai tongkha, borok bo titho thangnai hinwi daidi. Oro khe mai rok chabai akoi achuklai tongbai baksa daba rok nungwi. Giri lamokmani dino no bekereng bo chwng khibinai, hinkhe tabuk babani bekereng twlangani nai tongo, omo khe ani tete. Bo buino okra chakra rokno khulumwi tongo. Hinkhe ta babano twlangani bagwi joto baksa nairwk bai baksa bo loge thangnai. Ang hinkhe chwrai gwnangni bagwi thangmaliya babani loge o. Baba hinkhe chini gari o kajak, hinkhe tabuk omo no last wngkha babani. Hinkhe baba no tabuk twlangwi thanglaha, chwngno yakai thanglaha, ani baba chwngno yakai thangphilaha. Joto no oro bekereng khibinai rok no naising laijak, borok khibi yakungwi phai khe se borok thangnai mai twi rok chawi, haini bagwi joto naising laijak, ang bo naisingwi no tongo. Ang thangmaliya ni bagwi belai khe dukho nanglaha ang, chwrai gwnang ni bagwi kosto ma satung kwpra ma hinkhe ma achuknai dano, hinkhe ani chwrai togwi ang ani babani mungwi ang thangwi ang dano achugwi ang puja khlainai, haini bagwi ang tagwi khe thangmaliya chwrai gwnangni bagwi.